Rasulullah ilal haqiqati. بسم الله الرحمن الرحيم. قال: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تؤخذ صدقات المسلمين على مياههم. رواه أحمد. ولأبي داود أيضا: لا تؤخذ صدقاتهم إلا في دورهم. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "تؤخذ صدقات المسلمين," èkala' bânnya'-bânnya' zakat, bânnya'-bânnya' orèng Islam. "على مياههم," ing attasè bânnya'-bânnya' aèngnga muslimin. رواه أحمد. ولأبي داود أيضا: لا تؤخذ صدقاتهم, ta' èkala' ponapa sadaqana muslimin, إلا في دورهم, angèng è dhâlem romana muslimin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. Tadâ' على المسلم ing attasè orèng Islam, في عبده è dhâlem budhâ'ân muslim, ولا فرسه bân bhunten jhughâ jhârânna muslim, صدقة ponapa sadaqah. رواه البخاري. ولمسلم: ليس في العبد صدقة إلا صدقة الفطر. Bân panèka èkaandi' Imam Muslim, ليس في العبد tadâ' panèka è dhâlem budhâ', صدقة ponapa sadaqah, إلا صدقة الفطر kecuali sadaqah fitr. Zakat panèka wajib neng è pan-saponapan panthan. Sèttong èngghi panèka neng è makanan pokok. Nomer duwâ' èngghi panèka neng è wa'-buwâ'ân. Nomer tello' èngghi panèka neng è hayawan. Nomer empa' èngghi panèka neng è emmas salakah. Nomer lèma' èngghi panèka neng è zakat tijarah, dhâghângan. Nomer ennem èngghi panèka neng è zakat fitrah. Makanan pokok èngghi panèka bhârâng sè èdhâ'âr secara dhâddhi makanan pokok. Dhâddhi makanan pokok, rè, kan? Sanajjân èdhâ'ârrâ ghi' bhuru jhârâng. Tapè dhâddhi makanan pokok. Maka maso' dâ' ka dhâbu panèka, èngghi panèka bherrâs kettan, bherrâs palotan. Bherrâs palotan panèka wajib èzakatin. وإن أكل نادرا, bân sanajjân èkakan secara jarang. Jarang orèng ngakan palotan. Tapè lamon ngakan palotan panèka muqtat, bhârâng sè dhâddhi bahanan pokok jhughâ, rè, kan. Panèka makanan pokok. Dhâddhi maso' dâ' ka makanan pokok, bherrâs, jhâghung, gandum, jhâghung bulir, panèka sadhâjâna maso'. Sabâb panèka makanan pokok. Lamon ompamana, ponapa nyamana? Ponapa? Ècampor-campor, rè, kan, ompamana bherrâs jhâghung, maka panèka ta' kèngèng, ta' cokop. Otabâna, rè, kan, bherrâs bân jhâghung pas ponapa nyamana, ègilis ka'dissa', pas dhâddhi bherrâs jhâghung, panèka pas èpakalowar, maka ta' cokop. Dhâddhi harus bighina, harus pagghun utuhna, rè, kan. Bherrâs otabâna jhâghung. Anapun wa'-buwâ'ân, maka panèka coma neng è duwâ' macem metto' sè wajib èzakatin. Èngghi panèka korma sareng anggur. Salaènna dhâri panèka ta' wajib èzakatin. Dhâddhi, lamon ompamana orèng namen pao, namen gheddhâng, namen manggis ila akhirih bân samacemma, Sampè' miliaran bânnya', maka panèka ta' wajib èzakatin. Sè wajib èzakatin coma duwâ', anggur bân korma. Anapun, ponapa? Hayawan, maka panèka coma sè wajib èzakatin onta, sapè, embi'. Salaènna dhâri panèka ta' wajib èzakatin. Ta' wajib èzakatin. Dhâddhi, lamon ompamana bâdâ orèng ngobu enthok, ngobu ajâm, ngobu ponapa rè kan ila akhirih, maka panèka ta' wajib èzakatin. Panèka laèn dhâggi' masalah tijarah laèn. Èbahas dhâggi' budi. Anapun emmas salakah dinar bân dirham, maka panèka wajib èzakatin lamon dâpa' dâ' ka sanesab. Ila akhirih. Pèssè ponapa panèka padâ kalabân emmas bân dirham, ponapa bhunten? Maka è dhâlem masalah panèka khilaf ulama. Menurut Syekh Ahmad Khatib Al-Mingkabawi Al-Makki, Syekh Khatib Mingkabau Al-Makki, panèka ta' wajib èzakatin. Sabâb pèssè panèka ta' padâ kalabân emmas bân salakah. Menurut Sayyid Abu Bakar Syatta, èngghi panèka sè ngarang kètab I'anatut Thalibin, wajib èzakatin. Sabâb panèka èpadâ'âghi kalabân emmas bân salakah. Èpadâ'âghi kalabân emmas bân salakah. Pas sè ka'dimma sè èokorna ketika orèng andi' pèssè? Ponapa ngokora dâ' ka emmas, ponapa ngokora dâ' ka salakah? Maka panèka adh-dhahir ngokor dâ' ka salakah. Ca'èpon Syekh Mahfudz At-Tarammasi nènèng è dhâlem kètab Mauhibatul Dzil Fadl. Sabâb pèssè panèka ca'èpon èkaghâmbhâr menurut ghâmbhârrâ dirham. Panèka alasanèpon. Menurut Al-Faqir bhâdhân kaulâ, sè paddhâng dâ' ka Al-Faqir dâ' ka bhâdhân kaulâ, panèka èokor dâ' ka salakah, padâ rèken bân pendapat Syekh Muhammad Mahfudz At-Tarammasi, tapè èlladhâ laèn. Èngghi panèka karna èlladhâ karna dirham panèka sè lebbi bânnya' èangghuy. Li'annahul aghlab, dhâbuna Imam Romli neng è dhâlem kètab An-Nihayah. Adhâbu Syaikhuna Ismail, "Li'annahul aghlab, li'annahul aktsar isti'malan." Karna panèka sè lebbi bânnya' èangghuy. Tapè adhâbu Syekh Muhammad Mahfudz At-Tarammasi, neng è dhâlem kètab Mauhibatul Dzil Fadl, kongang panèka jhughâ èpapadâ kalabân emmas ketika neng è pertama, ponapa nyamana, ngobâ neng è hakim, neng è pertama, neng è attas. Panèka ketika ngobâ, panèka ketika ngobâ, panèka ngangghuy emmas. Dhâddhi panèka kekayaan, panèka kekayaan negara. Kekayaan negara panèka kan, ponapa, diperhitungkan dâ' ka emmas atau dâ' ka salaka kan? Dâ' ka dinar atau dâ' ka dirham. Pas lalu diuangkan. Lah, dhâddhi panèka lamon ompamana neng è sa'at pertama panèka ngarèna dâ' ka emmas, maka panèka diperhitungkan dâ' ka emmas. Neng è pusat panèka sè maksod. Neng è pusat, neng è mahkamah, neng ka'dissa', neng è Jakarta, neng è pusat. Pertamana rèken, pertamana kekayaan, kekayaan negara. Kekayaan negara panèka ngokor dâ' ka emmas ponapa dâ' ka salaka. Lamon ompamana ngokor dâ' ka emmas, maka pèssè panèka èokor dâ' ka emmas. Lamon ngokor dâ' ka salaka, maka pèssè panèka ngokor dâ' ka salaka. Tapè menurut Syekh Ahmad Khatib Al-Mingkabawi, ta' wajib zakat bân bânnè bhârâng ribawiyah. Dhâddhi panèka ompamana ajhuwâl, Ajhuwâl dolar, ajhuwâl rupiah, ajhuwâl ponapa ngala' ontong ila akhirih, maka panèka ta' tèbâ bânnè riba. Sabâb panèka bânnè ribawiyah. Lamon samangkèn perdagangan, akad perdagangan. Sè anyama perdagangan èngghi panèka taqlibul mal bil mu'awadhati li gharadir ribhi. Abâlik-bâlik arta kalabân mu'awadhah, kalabân aghântè'èn kaangghuy asajjhâ bâdhi. Dhâddhi sè èmaksod aghântè'èn panèka bâdâ bhârâng sè èpaèlang, bâdâ bhârâng sè èpadâteng. Tongghâlla orèng mellè bân orèng ajhuwâl. Dhâddhi panèka bhâdhân kaulâ samangkèn mellè. Mellè kalambhi, mellè ponapa kaangghuy asajjhâ èjhuwâlâ. Maka panèka nyamana tijarah. Kalowar dhâri dhâbu panèka, kalowar dhâri dhâbu panèka, sesuatu sè èkaandi' tanpa mu'awadhah. Dhâddhi, tadâ' tukar-menukar. Maka panèka bânnè anyama perdagangan. Tongghâlla orèng narèma bârisan dhâri rèng towana, sanajjhân èsajjhâ kaangghuy adhâghângnga, maka panèka ta' tèbâ, bânnè anyama tijarah bânnè. Sabâb maso'an bhârâng, maso'an arta panèka bânnè mu'awadhah, bânnè. Dhâddhi panèka narèma bârisan panèka ta' maso'. Termasuk mu'awadhah jhughâ èngghi panèka sewa-menyewa. Panèka mu'awadhah. Maka lamon bâdâ orèng masewa abâ'na dhibi', sèrèt akoli. Akoli, saarè ollè sekian, saarè ollè sekian, saarè ollè sekian. Ollèna sè sekian panèka lalu èkaghâbây kaangghuy adhâghâng, maka panèka maso' dâ' ka tijarah. Termasuk jhughâ mu'awadhah èngghi panèka masewa bhârâng dhâri abâ'na dhibi' otabâna dhâri bhârâng laèn. Maka ketika orèng panèka nyewa roma, kaangghuy èdisewakan polè, maka panèka ampon termasuk tijarah. Maka dhâri panèka, hati-hati orèng sè nyewa roma neng è Mekkatal Mukarramah. Nyewa roma, nyewa roma, nyewa roma, kaangghuy disewakan polè dâ' ka jemaah haji. Panèka wajib lamon dâpa' sataon, dâpa' sanisab, wajib èzakatin karena panèka termasuk tijarah. Maso' jhughâ dâ' ka tijarah èngghi panèka orèng sè mellè bhârâng, sèrèt, lalu bhârâng panèka dikelola kaangghuy èjhuwâlâ polè. Panèka maso' jhughâ dâ' ka tijarah. Maka pasèra orèng sè mellè gandum, mellè bherrâs, mellè ponapa, mellè ponapa, pas langsung èkaghâbây roti, pas rotina èjhuwâl, maka panèka tijarah. Termasuk dâ' ka panèka jhughâ orèng mellè perrèng, lalu èkaghâbây bidik, bidikka pas èjhuwâl. Panèka maso' dâ' ka tijarah. Maso' dâ' ka panèka jhughâ orèng mellè rotan, mellè ponapa? Panjhâlin, pas èkaghâbây tèker, pas tèkerra èjhuwâl. Panèka maso' dâ' ka tijarah. Panèka sadhâjâna daqaiq, daqaiq, daqaiq la ya'rifuha illa talabatul ilmi. Panèka sangat-sangat penting. Termasuk èngghi panèka jhughâ orèng sè ngobu ajâm, rèkana ghi' kènè' pas èparajâ, pas èjhuwâl. Maso' dâ' ka tijarah jhughâ. Ngobu ikan lele, ghi' kènè' èjhuwâl, samponna rajâ, maso' dâ' ka tijarah jhughâ. Ila akhirih. Dhâddhi poko'en rèken anyama taqlibul mal bil mu'awadhah li gharadir ribhi. Bahkan orèng akhulu' atabâna sadak, mas kabin, mas kabin panèka. Mas kabin panèka tamaso' mu'awadhah. Mas kabin panèka mu'awadhah. Padâ kalabân bai', padâ kalabân jual beli. Sabâb mu'awadhah neng ka'dinto, mu'awadhah manfaatul bud'i. Manfaat budu', rèken farji. Panèka bâdâ mu'awadhah, bâdâ mas kabin. Maka lamon ompamana orèng panèka asajjhâ ketika engko' akabin bân fulan, kalabân mas kabin 1 miliar, mas kabin sè 1 miliar panèka langsung èpardhâghângngaghi, maka panèka maso' dâ' ka tijarah. Atabâna khulu', khulu'. Dhâddhi orèng akhulu'. Dhâddhi sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', poko' bâ'na majâr sakèyan, bân ko' bâ'na ètellagâ. Majâr ongghu sakèyan." Pas èkadhâghâng panèka, maka panèka maso' dâ' ka tijarah. Sabâb panèka mu'awadhah. Dhâddhi mu'awadhah panèka bâdâ duwâ' macem, bâdâ mu'awadhah mahdhah, bâdâ mu'awadhah ghairu mahdhah. Dhâddhi sè mu'awadhah mahdhah èngghi panèka sè fasadat bi fasadi iwadhiha, sè ghairu mahdhah èngghi panèka sè lam tafsud bi fasadi iwadhiha. Panèka sadhâjâna, kadhuwâ-dhuwâna padâ maso' dâ' ka kategori mu'awadhah, padâ maso' dâ' ka tijarah sadhâjâna. Ta' maso' dâ' ka akad tijarah èngghi panèka, ponapa nyamana? Muqawalah, ponapa? Borongan. Sabâb borongan panèka tadâ' mu'awadhah neng ka'dinto. Dhâddhi, rèkenna orèng ngoca', "Lamon sampèyan bisa aghâbây roma sapanèka, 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 maka kaulâ majârâ sapanèka." Panèka akad borongan, panèka tamaso' dâ' ka akad ju'alah. Dhâddhi, panèka maka pas, èngghi. Dhâddhi, nèka aborong. Aborong panèka jhughân ta' wajib èzakatin. Lamon ompamana zakat tijarah, artinya ta' maso' dâ' ka tijarah. Tijarah panèka sè lebbi luas pembahasanèpon tentang tijarah. Polana ghi' bânnya', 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 bânnya'. Tapè tijarah panèka sè wajib èzakatin, syarat tijarah èngghi panèka kodhu urud. Urudut tijarah. Sè anyama urud, urud panèka jamak ard. Sè anyama urud èngghi panèka bhârâng sè salaènna emmas bân salaka. Sadhâjâ ponapa bhârâng salaènna emmas bân salaka panèka ènyamaè urudut tijarah. Kalambhi urudut tijarah, ponapa urudut tijarah, urudut tijarah sadhâjâ. Urudut tijarah, urudut tijarah, bhârâng-bhârâng dhâghângan panèka bâdâ duwâ'. Bâdâ bhârâng sè ta' wajib neng è dzâtdhâ panèka zakat, akadhiyâ kalambhi, akadhiyâ ponapa, orèng adhâghâng mobil, ila akhirih, panèka kan ta' wajib neng è dzâtdhâ. Bâdâ wajib neng è dzâtdhâ zakat, akadhiyâ sapè. Dhâddhi, lamon orèng ompamana adhâghâng sapè, maka panèka, orèng panèka andi' duwâ' kawâjibhân. Dzâtdhâ sapèna panèka wajib èzakatin, pardhâghânganna wajib èzakatin. Maka panèka dhâggi' diperhitungkan. Neng è akhèr taon, sè ka'dimma sè lebbi ngadâ', nisobhâ ila akhirih. Lamon ompamana bânnè urud, èngghi panèka emmas salaka, maka panèka ta' bisa èghâbây pardhâghângan. Dhâddhi, ponapa nyamana, ta' soh rèken. Ta' soh sebagai akad perdagangan. Maka dhâri panèka, pasèra orèng sè ajhuwâl emmas salakah, maka panèka tadâ' zakatta. Karena zakat harus neng è urud, sedangkan panèka naqd emmas bân salakah. Baik zakat naqd otabâna zakat tijarah, panèka sobung ta' wajib zakatin, padâ ta' wajib zakatin. Adapun zakat tijarah, maka panèka polana bânnè urud. Polana panèka naqd. Adapun zakat naqd, maka panèka polana ta' sampè' sataon. Kalowar dâteng, kalowar maso'. Panèka ketika ajhuwâl, panèka kan setiap ajhuwâl, setiap kalowar ampon pegghâ' taonna. Maka dhâri panèka, fuqaha adhâbu, "Basyiris sayarifata bi alla zakata lahum." Aberri'a kabhâr bhunga bâ'na dâ' ka sayarifah. Orèng tukar-menukar emmas dirham bân dinar, bahwa tadâ' zakat dâ' ka orèng jârèya. Karena panèka ghâgghâr zakat tijarah maupun zakatul aini, zakat kahanan. Hafidhahu man hafidhahu wa nasiyahu man nasiyahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala.